non, son regard parle, et je veux lui répondre. Ce n'est pas à moi qu'elle s'adresse. Deux des plus belles étoiles du ciel, ayant affaire ailleurs, assurent ses jeux de bien vouloir resplendir dans leur sphère jusqu'à ce qu'elles reviennent. Ah, si les étoiles se substituaient à ses yeux, en même temps que ses yeux aux étoiles, le seul éclat de ses joues ferait pâlir la clarté des âmes, comme le grand jour une lampe. Et ses yeux du haut du ciel darderaient une telle lumière à travers les régions aériennes que les oiseaux chanteraient, croyant que la nuit n'est plus. Oui, comme la pipe. Oh, que je suis ce long de toucherait la nuit. Elle part, oh, parle encore, en restant du temps, car ce rayonne dans cette nuit, je suis personnel au-dessus de nous, comme le messager éloigné du ciel, quand, aux yeux bouleversés des mortels, qui se rejettent en arrière pour le contempler, il devance les nuées paresseuses et vole sur le sein des ailes. Oh, Roméo, Roméo, pourquoi es-tu, Roméo? Relis ton père et applique ton nom. S'il ne veut pas, je viens de l'aimer, et je serai plus une capitaine. Dois-je l'écouter encore ou lui répondre? Ton oncle est mon ennemi, n'est pas mon Montégus, c'est toi-même. Est-ce Montégus? Ce n'est ni une main, ni un visage, ni un bras, rien qui ne soit sorti d'un homme. Oh, sois quelque autre nom. Qu'y a-t-il dans ta main? Qu'on appelle une rose embaumerait encore. Sous un autre nom, c'est chère perpétuelle. Ainsi que Roméo ne s'appellerait plus Roméo, il conserverait encore ses chères perpétuelles qu'il possède. Roméo renonce à ton nom. Et à la place de ce nom, jure de l'aimer et je ne fais pas partie de toi. Qui ne fait pas partie de toi, pour moi c'est un fait. Je te prends de mot. Appelle-moi seulement ton amour et je reçois un nouveau baptême. Désormais, je ne suis plus Roméo. Quel homme es-tu, toi, qui inquiet par la nuit vient de heurter à mon secret? Je ne sais par quel nom te dire qui je suis. Mon nom, chéri, parce qu'il est ton seul ennemi. Si je l'avais écrit là, j'en déchirerais les lettres. Mon oreille m'attend dans la fée, sans parole pour te débarquer avec moi, et pourtant, je m'en reconnais les sons. Mais je parle au milieu et on te dit. Ni l'un ni l'autre, belle vie, si tu détestes l'un et l'autre. Comment es-tu venu ici? Comment es-tu venu ici? Et dans quel but? Les murs du jardin sont hauts et difficiles à gravir. Considère qui tu es, que Dieu est ta mort, quelqu'un de mes parents, je sais. J'ai escaladé ces murs par les ailes légères de l'amour, car les limites de pierre ne sont pas un obstacle pour l'amour, car ce que là dans ton cœur, l'amour ose de tenter. Voilà pourquoi tes parents ne sont pas un obstacle pour moi. S'ils te voient, ils te tuent. Hélas, il y a plus de péril pour moi dans ton regard que dans un de leurs épées. Que ton œil me soit doux et je ferai à l'épreuve de leur dignité. Je ne les aimerais pas pour le moment qu'ils te disent. J'ai les manteaux de la nuit pour me soustraire à leur vue. D'ailleurs, si tu n'aimes pas qu'ils me trouvent ici, j'aime mieux ma vie finie par leur haine que ma mort déchirée sans ton amour. Ouais, je suis bon. Quel guide as-tu venu ici pour arriver jusque-là? L'amour qui est le premier de... L'amour qui est le premier m'a suggéré d'y venir. Il m'a prêté son esprit et je lui ai prêté mes yeux. Je ne suis pas un pilote, mais quand il serait aussi éloigné que la vaste côte ferroviaire la plus lointaine, je risquerais la traversée pour atteindre pareil trésor.